Phasalo Nobar Watwi Phaitongmani Jorao Mwswk Naharnani Thangwi Pherang Kokjakgwi Langma Arikha Sushil Das Mwngwi Khoroksa Borokni Patimwng Kamalpur Thanani Methir Amchaio Asalni Patimwng TV Kokjakgwi Bishingti Saimanka Phasalo Kamalpur Thanani Methir Amchaio Tongnai Sushil Das Phaitonmani Jorao Mwswk Naharnani Bagwi Thangmani Abo hai Jorano Pherang Kokjakgwi Jora kolokma lai Thangmani yagolo phano nogo kifilia ungma bai nogni borok rok naituknani ongkhoroi nugui manekha hawo kalaijak Aboni yagulo nogni borok rok dakti ke talangai Thangmani Bimal Singha Memorial Sakhamnogo Fiaba Sakhamnogni saknai nei rok Sushil Das no thuika hanai saka Abo hai hanai no saka nogni borok rok বাড়ি মেথির মিয়া 20 ডিসেম্বর গুরু আনতে গেছিল গুরু আনতে গিয়া সেরা তার উপরে ঠাড়া পড়ে তার পরিবারে কে কে রয়েছে তার পরিবারে তার দুই ছেলে নাবালক দুই ছেলে আছে স্ত্রী আছে বয়স কত হবে বয়স 48 কি করতেন সাধারণ কৃষি কাজ করতেন ঘটনা কয়টার দিকে হয়েছে অনুমানিক 12টা 12টার মধ্যে Yang tay khaksa phasingke asalni Patimwng TV Kamalpur Thanani Methir Amchaio nukjaka khamo bisibrumno Watwi Nobarni Jorao Pherang Kokjakgwi Langma Arikha nango gobangkuk lukurokno aboni bagwi joto lukurokno sakthare khnanani bagwi koimung narikjaka Khwaini simi biplopni kokthum Chini Khorang